Ići, kana, pano, tu. Je li sad bilo dobro? Pa, sve je bolje, veličanstvo. Uspjećeš, Simba. Zazu, koliko nam još treba do tamo? Pa zapravo, stigli smo. Vrijeme je za počast. A sada će njegovo visočanstvo kralj reći par riječi o mom ocu. Kralj? Simba? Vaše visočanstvo. Možete mi to, veličanstvo? Jako sam dugo poznavao Aminifua, a sada kada je završio svoje putovanje kroz krug života, ja rado ću ga se sjećati. Zato što, kako vi slonovi kažete, ehe, kaka, pano, to. Jesam li rekao imao je dobro na sebi? A ne bih rekao, mislim da ste rekli da je imao kakice na sebi. Što sam rekao? Istina je. On je stvarno uvijek imao kakice na sebi. Uvijek nas je nasmijavao. Uvijek nas je nasmijavao, da. Baš je dobro sjetiti se dobrih vremena. Hvala vam, vaša visosti. Pa, imao je i dobro na sebi. Istina. Zaista je imao dobro na sebi. Ali uglavnom kakicu.